Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katmer yapacağız. Hazırsanız yapım aşamasına geçelim. Mayalanması için 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çorba kaşığı instant maya, 1 miktar su, 1 çorba kaşığı un ilave edip 10-15 dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanan karışıma 3 su bardağı su, 8 su bardağı unu ilave edip kaşıkla karıştıralım. Kıvam aldıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Tezgahta 5-6 dakika yoğuralım. Daha özlü bir hamur olması için yoğurma işlemi bittikten sonra hamurumuzu mayalamak için tekrar kabına alalım. Sıcak bir ortamda 45-50 dakika mayalamaya bırakalım. Mayalanan hamuru limon büyüklüğünde bezelere ayıralım. Hamuru tezgaha alıp oklava yardımıyla açalım. Açmış olduğumuz yufkalarımızın içerisine önceden eritmiş olduğumuz tereyağından 2-3 kaşık gezdirip iyicene her tarafına gelecek şekilde yayalım. Bu işlemi tüm yufkalarımızda tekrarlayalım.
Yağsız tavada önlü arkalı nar gibi kızarana kadar pişirelim. Bu katmerlere bayılacaksınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Soğuduktan sonra difrizde saklayabilirsiniz. Çıkardığınızda tazeliğini koruyacaktır. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.